Wel, noswaith dda i chi gyd. Mae'n hyfryd eich gweld chi. O fôn I fynwy I chi ar wasgar, siwr o fod. A mae'n braf eich gweld chi a croeso cynnes I weithdy arall yn y gyfres yma Haf o gerdd Dafod. Diolch I chi am ymuno ar gweithdy a diolch hefyd I Dafydd am I gymorth technegol. Ac ni'n gwybod bod Dafydd wrth law drwy'r sesiwn I gyd. Fel dwedodd Dafydd, Robert Powell ydw I, ac wy'n siarad I chi o Drefores ger Abertawe. Mae Drefores yn lle hyfryd iawn, sy'n enwog am ei gorau, ond fi ddim eisiau chi gyd ganu dim byd heno o gwbl. Ond wy'n gobeithio bydd y sesiwn mae heno yn ddiddorol ac yn ddefnyddiol I chi wrth I chi ddatblygu fel beirdd. Erbyn hyn, mae'r cwrs wedi mynd â chi trwy bob math o gynghanedd. I chi'n gallu creu llinellau, ac I chi'n cerdded yn hyderus, siwr o fod, ar hyd llwybr y gynghanedd. Ond, ar lwybr y gynghanedd, mae ambell fain tramgwydd I gael. Pethau sy'n gwneud I chi wneud camgymeriadau. A dyna beth I ni'n mynd I wneud heno, byddai'n edrych ar dri math o gamgymeriadau cyffredin iawn, a pethau sy'n rhaid I chi feistreoli. Ac mae'r tri peth yn ymwneud ag odli. Mae'r tri peth yn ymwneud ag odle a sut I odli yn gywir yn y Gymraeg. Achos yn y gynghanedd, yn anffodus, dyw e ddim mor hawdd ag I chi'n meddwl bob amser. Yn ogystal ag esbonio, mae dau ymarfer bach gyda fi nes ymlaen I ni gael gweld ydych chi wedi deall yr hyn I ni wedi dysgu. A hefyd, bob hyn a hyn, byddai'n aros a gofyn I chi os unrhyw gwestiwn, unrhyw amheuaeth, a mae croeso I chi godi'ch llaw, a wedyn cewch chi ddweud y cwestiwn sydd gyda chi. Ac am y rhan fwyaf o'r noson, byddwn ni'n dilyn sgrin PowerPoint I chi gael gweld pethau yn glir. Felly, mae odli yn bwysig iawn yn y Gymraeg. Mae'n hanfodol I ddwy gynghanedd, mae'n hanfodol i'r gynghanedd sain ac i'r gynghanedd lisg. Odli fel hen a gwyn, calon a noson, chi'n gwybod beth yw odl. Yn y gynghanedd sain, mewn llinell fel hon, gwrando afiaith maith y môr. Mae tri gair yn ffurfio o'r gynghanedd sain. Afiaith maith môr, a mae'r ddau cyntaf yn gorfod odli. Afiaith maith yn odli, mae'r llinell yn berffaith. Ond mae rhaid cael yr odl. A wedyn, yn y gynghanedd lisg, mewn llinell fel dwy fran yn ceisio canu. Chi'n clywed yr odl fewnol sydd yn y llinell na. Yn y gair ola, y brifodl, canu. Yn y goben, sef y sillaf ola ond un, can, mae'r goben yna yn gorfod odli a gair arall yn y llinell. Fran, canu. Dwy fran sy'n ceisio canu, a mae odl gyda chi fyna. Felly mae rhaid bod chi'n gallu odli yn gywir. Wedyn, os ych chi'n sgrifennu cerdd gyfan mewn cynghanedd, fel englyn yr enghraifft, 4 llinell, ond mae pob llinell yn gorfod odli yn gywir hefyd. Os ych chi'n sgrifennu cwplet, 2 linell sy'n gorfod odli. Felly mae'n rhan hanfodol iawn o'r gynghanedd. Ond nawr te, dyma'r broblem. Weithiau mae beirdd yn dewis geiriau sydd ddim yn odli bod nhw'n meddwl bod odl I gael yna. Yn gyntaf, meddyliwch am un sain yn y Gymraeg, y sain I. Nawr, gallwch chi sgrifennu y sain I gyda 2 llythyren, gyda I dot,
a i gwpan neu i bedol. Mewn geiriau fel codi, hynny, gwenu. Tair llythyren wahanol yn cyfleu y sŵn i. Nawr, os ych chi'n siarad Cymraeg y de, fel fi, mae'r tri gair yna yn odli yn berffaith. Os ych chi'n siarad Cymraeg y gogledd, dydyn nhw ddim. Dyna un broblem. Gawn ni fynd ymlaen at PowerPoint. Felly, wy'n gobeithio da'r PowerPoint lan yn rwydd nawr i chi gael gweld. Oops. Iawn, pawb yn gallu gweld y sgrin. Nawr, dyma'r maen tramgwydd gyntaf. Yn y gynghanedd, dyw'r llythyren i dot, ddim yn odli gyda ag i bedol. Oherwydd yn y gogledd, mae'r ag i bedol yn cael ei ynganu, fel ych chi'n gwybod, fel y. I ni'n dweud yn y tŷ, yn y gogledd, yn y ty, yn y ty. Felly, dyw'r odl yna ddim yn bod yn y gynghanedd. Dyw hwnna ddim yn cael ei ganiatáu. Felly, dyw gair fel codi ddim yn cael odli gyda denu, neu gwenu, neu hynny. A mae rhaid cadw hynna mewn cof. Felly ar y sgrin, mae pare o eiriau gyda chi, allech chi feddwl sy'n odli yn wych. Yn anffodus, dyn nhw ddim yn odli yn y canu caeth yn y gynghanedd. Codi a dy, gweini, llu, trysori, ty, haelioni, sy. Dyn nhw ddim yn cael odli. Pare eraill, fi, credu, ti, tynnu, llu, ysbyty, ci, gwesti. Yn y gynghanedd, dydyn nhw ddim yn odli. Ond, i wneud pethau bach yn haws, mae'r i bedol a'r yn odli. Maen nhw'n odli, achos yn y gogledd, yr un sain un nhw, mwy na lai, y. Felly, ar wylod y sgrin, mae gyda chi bare o eiriau, a mae hawl odli rhain. Dy, gwesti, credu, ty, llety, taranu, hynny, pechu. Un gair yn gorffen gyda un yn gorffen gyda i gwpan neu i bedol, ond maen nhw'n odli yn iawn. Reit. Ymlaen, un sgrin. Dafydd, dyw'r sgrin ddim yn symud ymlaen dy fi. Iawn. So chi yn rhoi ryw clic bach efo'ch llygodan ar y sgrin i weld, a wedyn trio symud ymlaen efo'r seitha? So chi'n trio symud efo'r seitha wan? Wps, na ni, da iawn. Right, ni wedi symud ymlaen. Nawr, mae'n bwysig cofio bod y rheol yma, yr sŵn i, yn wir hefyd ar gyfer geiriau eraill sydd â cytsain yn dod ar ôl y sŵn i. Geiriau sy'n gorffen gyda'r sain id, neu in, neu ir. Mae rhaid sylwi beth yw'r llyfariad cyn y gytsain ola yna. Felly, ar wylod y sgrin, ych chi'n gweld pare o eiriau eraill, a dyw rhain ddim yn odli yn y gynghanedd. Dihyd, bywyd, addewid, hyd, rhyddid, golyd, newid, cryd. Mae'r baban yn y cryd. A dyw'r pare yna ddim yn odli yn y gynghanedd. I dot, dy, a wedyn dy ag i gwpan dy. Pare eraill yn yr ail linell wedyn, trin, gelyn. Hynny yw, mae'r geiriau i gyd yn gorffen gyda n.
a'r sŵn i o flaen yr N. Trin a gelyn, ddim yn odli. Gwerin, dyn, blin, cynllun, melyn, llun. Dyw rhaina ddim yn odli. A falle bod gyda chi ar ddiwedd y gair, a pare fel hir, brodyr, gwelir, byr, tir, segur, a coetir, tir a coed, coetir, sir. A dyn nhw ddim yn cael odli chwaith. Mae'n bwysig cadw hynny mewn cof. Ond, bydde geiriau sy'n gorffen gyda N ac I gwpan N fel gelyn a cynllun, maen nhw'n odli yn iawn. Gelyn, cynllun, mae'r odl yn berffaith. Felly dyna'r maes cyntaf. Os unrhyw gwestiynau gyda rhywun ar hynny hyd yn hyn? Dwi'n methu eich gweld chi. Dafydd? Mae pawb yn edrych fatha bod nhw'n dallt. Mae yna fodiau fyny, felly bob dim yn iawn. O, gore. Wel, bendigedig, reit. Dim cwestiwn. Ewn ni ymlaen at yr ail beth. Cofiwch bod chi'n cael prawf bach ar hwn nes ymlaen. Nawr te, mae enw brawychus i'r ail faes yma. Lleddf a thalgron. Lleddf a thalgron. Ond pidwch y poeni am y term. Beth sy'n bwysig yw'r egwyddor, bod chi'n deall yr egwyddor tu ôl iddo fe. Nawr, yn y Gymraeg, mae llawer o eiriau yn cynnwys y ddwy lythyren W ag Y gyda'i gilydd. W, Y ar ôl ei gilydd. Ond, yn aml, maen nhw'n cael eu ynganu yn wahanol. Gallwch chi ddweud swyn a gwyn. W, Y sy'n ynghanol y ddoi air. Ydyn nhw'n odli? Swyn, gwyn? Na, mae'r sŵn yn fwy clir yn yr ail air. Ac yn ni'n dosbarthu rhain gan ddweud bod geiriau sydd â sŵn fel swyn a'r W, Y fel wy, maen nhw'n lleddf. A'r geiriau sydd yn seinio fel we yn dalgron. Felly ar y sgrin, chi'n gweld rhestrau o eiriau unwaith eto. Geiriau lle mae'r wy yn lleddf, lle mae'r pwyslais ar yr W, falle yn hytrach na'r Y. Geiriau fel swyn, rwyn, plwyf, rhwydd, llwyr. A geiriau unsell yw'r rheina, wrth gwrs. Ond hefyd, chi'n cael yr wy leddf yma mewn geiriau aml sell, deisell, tair sell. Er enghraifft, yn yr ail res yna, olwyn. Cofiwch taw nid olwyn yw'r gair, ond olwyn, olwyn. Breuddwyd, unigrwydd, annwyl, a gwanwyn. A sŵn lleddf, sain leddf sydd i'r geiriau yna. Y gair ola yna, gwanwyn, mae hwn yn baglu llawer iawn o bobl, achos i fi, fel hwntw o'r de, ac unrhyw un o'r de, i ni'n dweud y gair fel gwanwyn, gwanwyn. A mae'n odli gyda gwyn i fi, gwanwyn, gwyn. Ond yn y gynghanedd, dyw e ddim. Mae'r pwyslais ar yr W na, ac mae'r sŵn W, Y yn lleddf. Gwanwyn, gwanwyn. Chi'n clywed y gwahaniaeth? Mae tipyn bach yn wahanol yn y gogledd. Felly mae'n bwysig cofio bod gwanwyn yn odli gyda swyn, dyw e ddim yn odli gyda gwyn. Iawn, a wedyn mae gyda ni ddwy restr o wy dalgron, yr wy dalgron yma. Geiriau fel hyn. Geiriau unsell, gwyn, gwyllt, chwys, mae'r llyfariad yn hir fyna, chwys, gwir, sef gwir a gwragedd, gwir, gwyrth, gwydd,
Gwydd yn golygu coed, hen air am goed. A mae'r i sŵn yn fwy clir. Hefyd, ych chi'n cael yr wy dalgron mewn geiriau deusill, tair sill, fel milwyr. Nid milwyr, ond milwyr, glowyr. Unrhyw air sy'n cael ei wneud o gwir, math o bobl, fel petai, wy dalgron sy'n yna. Milwyr, glowyr, llongwyr, pysgotwyr, mae'n dalgron bob tro. Pinwydd, mae'n dod o'r gair gwydd, sef coed, coed. Mae rhestr hir o enwau coed yn Gymraeg i gyd yn cynnwys yr wy dalgron, pinwydd, sycamorwydd, ffynidwydd, onwydd ac yn y blaen. Wedyn geiriau eraill fel tywydd, bywyd, llewis, mae'r wy yn dalgron. A beth sy'n bwysig yw bod chi ddim yn gallu odli gair ag wy leddf a gair sydd ag wy dalgron. Felly, mae pare o eiriau fan hyn. Gallech chi feddwl yn rwydd bod nhw'n odli a'i rhoi nhw i orffen dwy linell gyda'i gilydd. Rhwydd, newydd. Maen nhw'n cael eu sillafu gyda w, ef, ond dyn nhw ddim yn odli. Rhwydd, newydd. Mwyn a gwyn. Dyn nhw ddim yn odli. Gwir, synwyr. Cofiwch taw nid synwyr yw e, ond synwyr. Gwir, synwyr, ddim yn odli. Gwyll, canwyll, ddim yn odli. Bywyd, breuddwyd, ddim yn odli. A hwyr, awyr, eto, ddim yn odli. A mae'n hawdd iawn baglu dros yr rhain. Os unrhyw gwestiwn gyda chi ar y lleddfa thalgron, unrhyw gwestiwn o gwbl, rhywbeth sydd ddim yn glir ar y lleddfa thalgron. Dafydd, unrhyw un yn codi llaw? Pawb i weld yn happy. O, Martin. Ie, yn mutio os da chi eisiau gofyn. Golles i'r sgrin am ryw reswm, a gath rhywun y drefferth yna, unwaith newidio chi o'r lleddfa a thalgron yna i'r sgrin nesaf, wedi colli sgrin am ryw reswm, os rhywun arall i cael y broblem yna? Pawb arall i weld yn iawn. Rhyfedd. Ydy'r sgrin nôl gyda chi nawr, Martin? Na, gyda. Ydy hwnna gyda chi? Na, wy jyst yn gweld restr, wy'n gweld 4, neu wy'n gweld grid o bobl, ond dyw'r... Byddai beth, Dafydd, na i ail ymuno, na i fy mas o 3 o to, ydyn nhw'n oce? Ie, neu, de Martin, os na fotwm ar y top, Na, sy'n deud... o'r beth i'n nôl nawr, dath hwnna nôl i fyna. Rhyfedd. Gan i weld sut mae'n mynd. Sorry. So, ond dim cwestiwn am synwyr hwnna, Robert. Mae'n chi'n esbonio fe'n perffaith. Mae'r sgrin da chi ar hyn o bryd? Odi, mae'n nôl nawr, ie. O campus, reit. Ie. Reit, chi wedi gwrando mor dda. Nawr te, ydych chi'n gallu dadansoddi? Wedi rhoi 6 enghraifft ar y sgrin. Llinellau, a mae 2 gwpled na hefyd. Mae rhyw fardd wedi bod wrthi'r ddigyn yma. Ond, ydyn nhw i gyd yn gywir, neu ydyn nhw'n anghywir? Yn ôl y pethau chi wedi dysgu am y pethau sy'n odli a'r pethau sydd ddim yn odli gyda'i gilydd. Felly, ewn ni trwyddyn nhw un ar y tro. Rhif 1 i ddechrau, ac roi ai 10 eiliad i chi feddwl am bob un, a wedyn byddai'n gofyn, rwy'n ffili'ch gweld chi gyd, ond byddai'n gofyn i chi godi eich llaw, ydych chi'n credu bod nhw'n gywir neu'n anghywir. Felly, y llinell gyntaf, Cynghanedd sain sydd eich chi. I mi, a mae hynny'n hwyl. I mi, a mae hynny'n hwyl. Cywir neu anghywir? Unlys dim yn gywir, ond yn swyddogol dwi ddim. I gael gwir anghywir. Gai ofyn, codwch eich llaw os ych chi'n meddwl bod y llinell yn gywir. A Dafydd, os unrhyw un yn codi llaw?
dim ond 3 ohonych chi wy'n gallu gweld. Pwy sy'n meddwl bod y llinell yna anghywir? Dwi'n gweld dim un llaw i fyny. O, reit. Felly pwy sy'n meddwl bod y llinell yna'n anghywir? Gwrwch eich dwylo, anghywir? Mae bob llaw i fyny. I chi gyd yn iawn. I chi gyd yn iawn. Mae'n llinell anghywir oherwydd i mi y mae hynny'n hwyl. Y 3 gair yn y gynghanedd yw mi, hynny, hwyl. Mae rhaid i'r ddoi gyntaf odli, mi, hynny, ond mae mi yn gorffen gyda i dot a hynny yn gorffen gyda y. Ac yn y gogledd bydden nhw'n dweud hynny, hynny. Felly mae'n anghywir, anghywir. Iawn. Yr ail un, cyn bo hir, bydd y bwytau i gyd yn agor i ni, gael mynd mas i gael pryd o fwyd. Y bwyty'n gwenu o'r gwyll. Na linell hyfryd. Y bwyty'n gwenu o'r gwyll. Ond ydy'r llinell yn gywir? 10 eiliad i chi feddwl. Cynganedd sain sydd i fod na, wrth gwrs. Reit, codwch eich dwylo. Pwy sy'n meddwl bod hwnna'n gywir? Pwy sy'n meddwl bod y llinell yn gywir? Mae yna ambell i law, so ni'n dweud bod rhan fwyaf dilo i fyny. Rhan fwyaf i fyny, reit. Pwy sy'n meddwl bod y llinell yn anghywir? Codwch eich dwylo. Martin yn meddwl bod ti'n anghywir. Yr unig un o'r rhai, dydy pawb ddim efo'i fideos ymlaen, felly mond yr rhai sydd efo'r fideos dwi'n weld yma hyn. Reit. Wel, mae'r llinell yn hollol gywir. Mae'r llinell yn gywir. Bwyty a gwenu i fod i odli. Maen nhw'n gorffen gyda'r un sain, a maen nhw'n odli. Maen nhw'n gorffen gyda llythrennau gwahanol ar bapur, y ag i gwpan, ond chi'n anganu nhw ar un peth. Bwyty, gwenu, felly maen nhw'n odli a mae'r llinell yn gywir. Da iawn. Nawr, rhif 3, mae cwpled gyda chi fan hyn, a cofiwch fod cwpled i fod i odli. Ond mae cynghanedd ddech chi yn y ddwy linell. Felly, gewch chi gwbl o eiliadau yn fwy i feddwl am hwn. Llinell am y gweithwyr. Rhai gwar oedd arwyr gwerin, mewn tlodi yn nechu fan hyn. Yn nechu yn meddwl dioddau, newynu, wrth gwrs. Rhai gwar oedd arwyr gwerin, mewn tlodi yn nechu fan hyn. Di'r cwpled yn hollol gywir? Neu os gwall na? Neu os 2 wall? Neu 3 gwall? Reit, beth am y llinell gyntaf? Rhai gwar oedd arwyr gwerin. Cynghanedd draws, wrth gwrs, cynghanedd draws. Ydy'r llinell yn gywir? Pwy sy'n meddwl bod y llinell yn gywir? Oes, gyda ni rhan fwyaf. Mae'n hollol gywir. A does dim odl fewnol o fewn y llinell mewn cynghanedd draws, wrth gwrs. Yr ail linell, mewn tlodi nychu fan hyn. Yn gyntaf, beth am y llinell ei hun? Ydy'r gynghanedd yn gywir neu yn anghywir? Cynghanedd sain sydd yn ei fan hyn. Cywir neu anghywir? Mewn tlodi nychu fan hyn. Cywir, pwy sy'n dweud cywir? Codwch eich dwylo. Cywir? Neb yn codi dwylo. Anghywir, codwch eich dwylo. Pawb. Da iawn. Mae'n anghywir. Achos bod tlodi a nychu yn gorffen gyda i dot ag i gwpan, a dyw'r geiriau yna ddim yn odli, ddim yn cael odli yn y gynghanedd. Reit, un peth arall, cwpled, felly mae'r ddwy linell i fod i odli. Drychwch ar y ddwy odl sydd yn ni ar ddiwedd y llinellau, gweren a hyn. Ydy hwnna'n gywir? Peth gorau, falle yw codi, os yw e'n gywir, codwch eich bawd, os yw e'n anghywir, trawch y bawd i lawr. Bodiau lawr gan bawb. Mae lawr gyda pawb, ydy. Da iawn. Na, dyw'r odl ddim yn gywir. I.N sy'n ar gwerin ag yn hyn. Felly yn anffodus,
Mae'r cwpled hyfryd yn mynd i'r bin. Dim yn gywir. Da iawn. Reit, rhif 4, un llinell o gynghanedd sain. Ni'n sôn am ryw ddraig Gymreig yn codi efallai. Fe gwyd o freuddwyd y fro. Fe gwyd o codi yw cwyd. Fe gwyd o freuddwyd y fro. Trwch ar y llinell, beth sydd i fod na? Gynghanedd sain. Pwy sy'n meddwl bod y llinell yn gywir? Corwch eich baw te, os yw e'n gywir. Mae'r rhan fwyaf... Mae'n ambell i rhyw hanner di gwir o hynna. O, reit. Pwy sy'n meddwl bod y llinell yn anghywir? Baw di lawr? Ie, mae yna rhyw 3-4 efo bawd i lawr hefyd. O, 3 neu 4 ar baw di lawr. Wel, mae'r llinell yn gywir. Mae'r llinell yn gywir oherwydd edrychwch ar y 3 gair yn y gynghanedd sain, gwyd, freuddwyd, fro. Y 2 air cyntaf i fod i odli, cwyd, freuddwyd, ydyn, maen nhw'n odli. Beth sydd gyda ni nawr, i wedi symud i faes y lleddfa thalgron, wrth gwrs, y lleddfa thalgron, a sŵn wy neu wy. Ond wyd yw'r sain fan hyn, cwyd, freuddwyd, a mae'n gywir. Mae'n gywir. 2 air lleddf sydd gyda ni fyna. 2 sain leddf. Reit, rhif 5, mae cwpled arall gen ni. Cwpled trist. Y mae olion y milwyr yn y slaid yn pydru'n llwyr. Y milwyr wedi lladd, wedi cael eu claddu. Y mae olion y milwyr yn y slaid yn pydru'n llwyr. Beth am y 2 linell ar wahân yn gyntaf? Y mae olion y milwyr cynghanedd groes, cynghanedd groes. Ydy'r llinell yn gywir? Ydy. Does dim odl i fod mewn cynghanedd groes. Mae hynny'n iawn. Yr ail linell yn y slaid yn pydru'n llwyr. Cynghanedd draws. Eto mae'r llinell yn gywir. Achos does dim odl i fod mewn cynghanedd draws. Ond mewn cwpled, mae rhaid i'r 2 linell, rhaid i'r geiriau ar ddiwedd y 2 linell odli. Felly milwyr llwyr. Ydyn nhw'n odli? Milwyr llwyr. Cofiwch reol y lleddfa thalgron. Meddyliwch am gwpl o eiliadau. Milwyr llwyr. Reit, pwy sy'n dweud bod i lawr? Diddorol. Achos, ie, eich chi'n iawn. Mae'n anghywir. Mae'r bawd i fod i lawr. Dyw milwyr a llwyr ddim yn odli. Milwyr yn dalgron, llwyr yn lleddf. Felly ddim yn odli. Da iawn. A wedyn, yr un ola, rhif 6, nôl at y gynghanedd sain, gwynt rwydd trwy binwydd y byd. Trwy'r coed pîn, mae'r gwynt yn chwythu yn swnllyd. Gwynt rwydd trwy binwydd y byd. Cywir neu ddim? Os ych chi'n meddwl bod hi'n gywir, codwch eich bawd. Os yw ein anghywir, bawd i lawr. Beth ych chi'n feddwl am y llinell na? Fi'n gweld un bawd i lawr. Fi'n gweld llawer ohonoch chi. Ambell un i'n siŵr yma, dwi'n meddwl. Hanner. Hanner a hanner. Rwydd. Ydy rwydd yn lleddf neu'n dalgron? Wel, mae rwydd yn lleddf. Pinwydd, mae pob gair sy'n cael ei greu o'r gair gwydd, sef coed, y gwydd, yn dalgron. Mae'r sŵn yn wahanol iawn i rwydd, yn dywe. Rwydd, gwydd. Felly geiriau fel pinwydd, sycamorwydd, enw'r coed i gyd, mae'n dalgron. Felly rwydd, pinwydd,
dyn nhw ddim yn odli. Dyn nhw ddim yn odli. Lleddf a thalgron. Felly yn anffodus, llinell dda arall, ond dyw hi ddim yn gywir i'r bin a hi. Gwyntrwydd trwy binwydd y byd. Felly, pan ych chi'n llunio y ganghanedd sain, cadwch hwnna mewn gofal, mae'n bwysig bod dim lleddf a thalgron neu odl fel i ag y gyda chi yn y ddoi air cyntaf. Ac os ych chi'n sgrifennu cwpled neu englyn, drychwch ar yr odl ar ddiwedd y gair i fod yn siwr. Reit, ni wedi wneud 2 faes, ond mae trydydd maes i wneud hefyd. Trydydd maes i wneud hefyd. Felly, ewn ni ymlaen. Ac eto mae rhyw derm i chi wedi clywed yn barod, falle. Trwm ag ysgafn. Ni'n edrych ar y trwm a'r ysgafn. Beth mae hyn yn meddwl? Wel, 2 air, can a man. Can a man. Ydyn nhw'n odli yn Gymraeg? Can, man. Ydyn nhw'n odli? Wel, nagyn, dyn nhw ddim yn odli, oherwydd hyd y llyfariad yn y gair unsill na. Yn can, mae'r llyfariad yn hir. Yn man, mae'r llyfariad yn fyr. Felly, dyn nhw ddim yn odli. A mae rhaid cofio hwnna. Mewn geiriau unsill, os yw'r geiriau yn gorffen ac yn cynnwys yr un llyfariad fel a, e, o, mae rhaid bod, os yw'r 2 lafariad yn wahanol, un yn fyr, un yn hir, dyn nhw ddim yn odli, dyn nhw ddim yn gallu odli. Felly ar waelod y sgrin, mae rhai pare o eiriau, a mae rhain falle yn swnio'n eitha amlwg i'ch clust. Dyle rhain ddim fod yn anodd iawn. Dyw'r pare yma ddim yn odli, bod nhw'n cael eu sillafu ar bapur ar un ffordd. Sôn, ton yn y môr. Sôn, llyfariad hir, ton, llyfariad fer, dim odl. Hen, pen. Hen, llyfariad hir, pen, llyfariad fer, dim odl. Ac ni'n defnyddio termau trwm ag ysgafn fel hyn. Trwm yw llyfariad fer fel ton. Ni'n dweud bod ton yn drwm. Sôn, y llyfariad hir, yn ysgafn. A dyna'r trwm a'r ysgafn. Hen, pen, ddim yn odli. Gwyn, pryn. Gwyn, llyfariad hir, pryn, llyfariad fer. Gwyn yn ysgafn, pryn yn drwm, dyn nhw ddim yn odli. Tân, llan. Mae tân yn y llan ddim yn odli. Cŵn, hwnnw, y peth hwnnw. Cŵn, llyfariad hir, hwnnw, llyfariad fer. Felly, cŵn, ysgafn, hwnnw, trwm. Iawn. Felly, ton, pen, pryn, maen nhw'n drwm, sôn, hen, gwyn, maen nhw'n ysgafn. Oes unrhyw broblem, unrhyw gwestiwn gyda hwnna? Iawn. Ond ni wedi edrych ar eiriau sy'n unsill. Eiriau unsill. Beth os bydd un gair yn y par yn ddeusill neu yn tairsill? Wel, does dim problem o gwbl. Mae calon a tôn yn odli, yn iawn. Hefyd, mae calon a ton yn odli. Felly mae gair amlsill yn gallu odli gyda gair trwm neu air ysgafn. Dim problem o gwbl. Derwen, hen, maen nhw'n odli. Derwen, pren neu pen, maen nhw'n odli. Gwelwn, cŵn, odli yn iawn. Gwelwn, hwn, maen nhw'n odli. Cynnal, sal, odli. Cynnal, wal, yn odli.
dim ond pan bydd y geiriau yn unsell a gallai fod problem gyda chi yn y trwm ag ysgam. Ond, i ni dod at y peth ola i gyd heno, y peth ola i gyd, mae'r trwm ag ysgafn yn bwysig pryd i ni'n wneud y gynghanedd lusg. Mae'n bwysig yn y gynghanedd lusg. Drychwch ar y ddwy linell ar ben y sgrin sydd gyda chi. Y ferch hon yn y tonnau. Neu llinell arall, clywais rhyw dôn o'r tonnau. Nawr, mae un ohonyn nhw yn gywir, ond yw'r llall ddim yn gywir. Drychwch ar y gair ola yn y llinell, tonnau, y brifodl, i greu cynghanedd lusg. I chi'n edrych ar y goben, y sillaf ola ond un, sef ton, ton. Ydy'r sillaf ton yn drwm neu yn ysgam? Ydy'r llafariad yn fyr neu yn hir? Ton. Wel, mae'n drwm wrth gwrs. Felly yn tonnau, mae'r goben yn drwm. Mae hynny'n meddwl bod rhaid i'r gair arall yn y llinell sy'n odli gyda'r goben yn gorfod bod yn drwm hefyd. Felly yn yr enghraifft gyntaf, y ferch hon yn y tonnau, mae'n iawn, achos yn hon mae llafariad yn fyr, mae'r gair yn drwm. Trwm, trwm, mae'n berffaith. Yn yr ail enghraifft, clywais rhyw dôn o'r tonnau. Yn tonnau, mae'r goben yn drwm, ton, ton, ond yn y gair arall sydd i fod i odli gyda'r goben, dôn, mae'r llafariad yn hir, mae'n ysgam, a dyw'r ysgam ddim yn odli gyda'r trwm. Felly, clywais rhyw dôn o'r tonnau anghywir, cynghanedd lusg anghywir. Mae hynny'n gallu dala pobl yn aml iawn. Siwr ych chi gwybod bod y goben yn brifodl yn drwm neu ddim? Wel, mae un cliw i chi bob tro. Os ych chi'n dwblu'r gitsain yng nghanol y brifodl, tonnau, ych chi'n dyblu'r N, a mae'r dyblu yna yn gweud wrthoch chi bod y sillaf gyntaf, y ton, yn drwm, yn fyr. Dyna cliw, dyblu y gitsain N neu y gitsain R. Felly, mae rai enghreifftiau i chi o dan hwnna. Yn y geiriau isod, i chi'n gweld y llinell goch, yn y geiriau isod, mae'r goben yn drwm. Y gitsain sy'n cloi'r sillaf, sy'n cloi y goben, mae'n cael ei dyblu. Felly, mewn geiriau fel carreg, rhannau, gorffennaf, horrach, tonnau, hwnna, y sillaf gyntaf yn drwm. A bydd eisiau gair unsill trwm i ffurfio cynghanedd lusg. Felly, mae rhai enghreifftiau gyda chi. Gweld ei gwên yng ngorffennaf, llinell bert, ond yn anffodus mae'n anghywir. Gwên, N, gorffennaf, gwên, ysgafn, gorffennaf yn drwm anghywir. Yr ail un, Sir Fôn, gorwedd môn ger y tonnau. Ton yn drwm, môn yn ysgafn, anghywir. Fe gofion y sŵn hwnnw, fe gofion y sŵn hwnnw, yn hwnnw, mae'r hwn yn drwm, yn sŵn, mae'n ysgafn. Yn anffodus, mae hwnna'n anghywir hefyd. Ond un peth sydd wastad yn gywir, a mae'n dda cael hyn pan ych chi'n gwneud y gynghanedd lusg, os yw'r gair cyntaf sy'n ffurfio'r gynghanedd lusg yn ddeisyll neu yn dairsyll, does dim eisiau poeni am y trwm ag ysgam. Os oes llinell gyda chi fel ar y gwylod, daw gryddfan o'r coedlannau. Coedlan yw coed. Mae sŵn gryddfan yn dod o'r coed. Daw gryddfan o'r coedlannau. Mae'n hollol gywir. Am fod gryddfan yn ddeisyll, does dim acen ar y sillaf ola, ar an.
Felly mae'n gallu odli yn iawn gyda coed lannau neu gyda canu. Dim problem o gwbl. Reit, dyna'r trwm ag ysgam, a fel mae'n gweithio o fewn y gynghanedd lisg. Oes unrhyw gwestiwn o gwbl? Unrhyw gwestiwn gyda rhywun ar y trwm ag ysgam? Wel, y ffordd o'r eich chi ofyn cwestiwn ydy yn miwtio'ch hunan a gofyn ar lafar, dwi'n meddwl, chos di'r chat sy'n gweithio'n wych yno. Beth am y gynghanedd sain, oherwydd mae gyda chi odl o fewn cynghanedd sain? Os ych chi'n iawn, wi wedi pwysleisio'r gynghanedd lisg, mae'r un peth yn wir ar y gynghanedd sain. Dwedwch bod llinell gyda chi fel beth gair gyda wyn. Reit, dwedwch bod chi'n moyn dweud rhywbeth fel... Wel, mae enghraifft yn dod ar y dudalen nesaf. Falle taw peth gorau o edrych ar reina, mae'n haws i chi weld wedyn. Ond mae hyn yn wir hefyd, allwch chi ddim cael, gyda'r ddoi air sy'n odli yn y gynghanedd sain, allwch chi ddim cael y gair cyntaf yn drwm a'r ail un yn ysgam. Reit, ewn ni ymlaen at yr enghreifftiau, fe welwch chi hyn nawr. Mae mwy o enghreifftiau o'r gynghanedd lisg fan hyn, a rhai sydd yn gywir. Mor llon yw ein calonnau. Mae llon yn drwm, calonnau, on yn calonnau yn drwm. Chi'n gweld dwbli'r gitsain. Dyna'r cliw bod on yn drwm. Gwelais her yn y cerrig. Dwbli'r er yn cerrig. Mae'r sillaf gyntaf yn drwm. Aeth allan at y gwanaf. Nawr, mae allan yn ddeisyll, felly gwanaf, mae'r gwan, y sain gwan yn drwm, allan, does dim acen ar yr an yn allan ar ddiwedd y gair, felly does dim ots, ond mae'n hollol gywir. A'r bedwaredd enghraifft hefyd yr un peth, y ddeiar dan y barrig. Barrig, mae bar yn drwm, dwbli'r er, ond deiar, mae'r sŵn ar ddiwedd y gair. Does dim acen ar hwnna, felly mae'n hollol gywir. Gair deisyll, y ddeiar dan y barrig. Reit, ewn ni at yr enghreifftiau. Mae 8 enghraifft fan hyn i orffen y sesiwn. Ac mae ambell i gynghanedd lisg, a mae ambell i gynghanedd sain hefyd. Reit, yr un gyntaf yn gynghanedd sain. Ydy'r llinell yma yn gywir? Mae gen i'n meddwl am y trwm ar ysgafn, cofio, trwm ag ysgafn. Mae sôn am dy galon gi. Ci yw annwyl, hoff. Mae sôn am dy galon gi. Mae sôn a galon yn gorfod odli. Ydyn nhw'n odli yn gywir? Pwy sy'n dweud bod nhw'n odli yn iawn? Codwch eich bys, bawd, odli yn iawn. Pwy sy'n dweud bod nhw ddim yn odli yn iawn? Diddorol, ie, mae cymysgwch yma. Wel, mae'r llinell yn hollol gywir. Mae'r llinell yn gywir, achos sôn galon, os ewn ni nôl, edrychwch ar y ddwy enghraifft ar y gwylod, aeth allan at y gwanaf. Mae'r gair, os yw'r gair cyntaf allan yn ddeisyll neu dairsyll, mae'n gallu bod yn gywir gyda gair gwanaf gyda'r sillaf yn drwm. Am fod galon yn ddeisyll, mae'n gallu odli gyda sôn neu gyda ton. Mae ton yn dy galon gi, bydde hwn yn gywir. Mae sôn am dy galon gi, bydde hwn yn gywir hefyd, achos bod galon yn ddeisyll. Felly, mae'r llinell yn gywir. Yn yr ail un, reit, ni'n mynd i'r sales yn y siopau.
Mae hel yn meddwl, mae pobl yn casglu. Hel am y sêl o flaen siop. Hel am y sêl o flaen siop. Y tri gair yn y ganghanedd yw hel, sêl, siop. Mae'r ddoi air gyntaf i fod i odli. Pwy sy'n dweud bod y llinell yn gywir? Mae'n ambell i fawd i lawr. Ambell i fawd i lawr? Os ambell i fawd i fyny? Dwi'n gweld i fi yn i fyny, na. Wel, da iawn chi, achos mae'r llinell yn anghywir. Mae'n anghywir. Hel a sêl, maen nhw'n drwm ag ysgafn. Hel yn drwm, sêl yn ysgafn, llafariad hir. Felly anghywir. Rhif 3, yn y gan roedd tân ein torf. Mae'r cefnogwyr yn canu. Yn y gan roedd tân ein torf. Di'r llinell na'n gywir. Mae'n ambell i fawd i fyny. Pwy sy'n dweud, reit, bawd i fyny os yw hon yn gywir. Dwi'n meddwl, Reit. bron pob un bawd i fyny. Pob un i fyny ac i chi'n hollol gywir, pob un, da iawn. Y gan ac yn hir, mae'n ysgafn, tân, ysgafn, llafariad hir eto. Gan, tân, berffeth. Wedyn 4, mor syn oedd dyn y doniau. Mor syn oedd dyn y doniau. Cynghanedd sain, wrth gwrs. Drychwch ar y tri gair sy'n ffurfio'r ganghanedd syn, dyn, doniau. Y ddoi cyntaf i fod i odli. Ydyn nhw'n iawn. Ble mae'r bodiau? Bob bawd. Bron iawn bob bawd i lawr. Wel, da iawn chi eto, dyle pob bawd fod i lawr. Dyw syn ddim yn odli gyda dyn. Syn, mae'r llafariad yn fyr, dyn, mae'n hir. Felly syn yn drwm, mae dyn yn ysgafn. Felly anghywir. Drwm ag ysgafn yn bwysig iawn yna. A wedyn mae'r 4 llinell ola yn ymwneud â'r ganghanedd lusg. Reit, y ganghanedd lusg. Daeth can o'r uchel fannau. Mae rhywun yn canu ar ben y graig neu aderyn ar frig y goeden, ond ydy'r llinell yn gywir. Daeth can o'r uchel fannau. Pwy sy'n dweud bod hwnna'n gywir, bawd i fyny? Anghywir, bawd i lawr? Mae na 4 bawd i fyny a swn i'n dweud bod na rhyw 5-6 bawd i lawr. Reit, cymysgwch diddorol fyna te. Wel, os nad ych chi'n siŵr, edrychwch ar y brifodl. Edrychwch ar y brifodl, uchelfannau. Uchelfannau. Ydy'r gitsain ar ôl y llafariad yna yn fannau, yn y goben, ydy'r gitsain yn cael ei dyblu? Ydy. Dwy N. Mae hynny'n dweud wrthoch chi bod y llafariad yn fyr ac yn drwm. Mae uchelfannau yn cynnwys yr acen drom. Felly mae rhaid bod y gair o flaen uchelfannau yn y ganghanedd lusg yn drwm hefyd. A beth sydd chi? Can yw'r odl i fod. Can o'r uchelfannau. Ond mae can yn ysgafn. Mae'r llafariad yn hir. Felly can uchelfannau ddim yn odli'n iawn, anghywir. Mae 5 yn anghywir. Rhif 6. Mae morwyr yn hoffi dweud straeon. Straeon o stor y morwr. Straeon o stor y morwr. Cywir neu anghywir? Sam llawer o fodi a gwbl ar hyn. Mae yna un i fyny, un i lawr. I lawr, fyny. Di pobl ddim yn siŵr am hyn. Mae cymysgwch da iawn fan hyn hefyd. Mae'n dda gweld cymysgwch achos ych chi'n gallu esbonio wedyn. Reit, wel, mae'n gywir. Mae'n hollol gywir. Eto, cofiwch, beth yw'r cliw? Drychwch ar y brifodl, morwr. Mae ar ôl y goben. Ydy'r yn cael ei dyblu? Nag yw. Felly,
Mae'r sillaf yn ysgafn. Mae'r llafariad yn ysgafn. Nawr, efallai, mewn ambell i ardal, falle bod chi'n dweud y gair morwr fel morwr o bosib, a mae'r llafariad yn fyrrach. Mae amrywiaeth ar lafar, ond beth sy'n bwysig o ran y gynghanedd, mae'r gynghanedd yn gyfraith iddi hunan yn anffodus, ydy'r gitsain yn cael ei dyblu. Nag yw, felly mae'n ysgafn. Môr ysgafn, a mae stor yn ysgafn, mae'n gywir. Straeon o stor y morwr, mae'n gywir. Cofiwch am y dyblu gitsain yna. Reit, rhif 7. Mae gen i cwrdd â merch ddeniadol fan hyn. Hogan a'i gwyn yn denu. Hogan a'i gwyn yn denu. Cywir neu anghywir? Dyna ni ryw ddau fawd i lawr. Martin yn y canol. Na, mae yna fawd i fyny, bawd i fyny. Pobl ddim yn siŵr eto de. Dwi'n gweld tipyn o gymysgwch. Wel, beth wedys i? Cofiwch y reol. Cofiwch y cliw, drychwch ar y brifodl. Denu. Ydy'r gitsain yn y canol yn cael ei dyblu neu ddim? Na, dyw'r en ddim yn cael ei dyblu. Felly, denu, mae'r den yn ysgafn. Mae'r den yn ysgafn, achos bod chi ddim yn dyblu'r gitsain. Eto, fel mewn ambell i dyfodiaeth, falle byddech chi'n dweud y den yn fyrrach. Denu. Ond, y reol o ran y gynghanedd, trwmag ysgafn yw, ydy'r gitsain yn cael ei dyblu? Nag yw, iawn, ysgafn. Felly, beth sydd yn odli gyda gwyn, gyda denu, ond gwyn. Mae gwyn yn ysgafn, y den yn ysgafn, mae llinell yn gywir. Hogan a'i gwyn yn denu, a mae'n gywir. A wedyn yr un ola, disgrifiad o rywun di-serch a diflas. Bachgen ffreigar a sarrig. Sarrig di-hwyl di-serch. Bachgen ffreigar a sarrig. Cywir neu anghywir? Mae yna... Cywir, bawd i fyny. Anghywir, bawd i lawr. Cymysgwch eto, mae gwahaniaeth barn. Mymryn mwy'n dweud bod ti'n gywir, ond mae'n eitha agos hefyd. Reit. Wel, cofiwch y reol. Mae eisiau 2 air i ffurfio y gynghanedd lusg, ond os gair yng nghanol y frawddeg, y llinell, a gair ar ddiwedd, y llinell, y brifodl. Os yw'r gair cyntaf o'r 2 yn ddeisyll, neu yn dairsyll, fel ffreigar, bachgen, coeden, gwelir, dyw'r trwmag ysgafn ddim yn dod mewn iddi. Achos yn ffreigar, mae'r ar ddiwedd ffreigar yn odli gyda ar yn sarrig. Iawn, yn sarrig, chi'n dyblu'r felly mae'r sar yn drwm, mae'n drwm. Ond achos bod ffreigar yn ddeisyll, does dim acen ar y sillaf ola yn y ffreigar, felly dyw trwmag ysgafn ddim yn codi. Bachgen ffreigar a sarrig, a mae'n berffaith gywir. Mae'n berffaith gywir, rhif 8. Iawn. Wedi cael un yn gywir, diolch. Ie. Reit. Wel, ie, mae pethau yn y gynghanedd sydd yn gallu baglu rhywun. Ond mwyaf i chi'n darllen y gynghanedd, mwyaf i chi'n barddoni eich hunain, mwy byddwch chi'n dod yn gyfarwydd ar problemau, ar meini tramgwydd, a byddwch chi'n gallu osgoi nhw yn well. Felly, triwch gofio y 3 pheth i ni wedi wneud heno, a gallwch chi fynd nôl dros y gweithdy yma ar-lein, wrth gwrs. Yn gyntaf, wnaethon ni yr odli, i dot
dyw e ddim yn gallu odli gyda ag i gwpan. Ddim yn odli. Na geiriau sydd â cytsain ar ôl yr i dot fel trin, gelyn, addewid, golyd, ddim yn odli, gwelir, byr, ddim yn odli. Yr peth cyntaf, yr ail oedd y lleddfa thalgron, sef y sain y llythrennau w, wy neu wy, swyn neu gwyn, gwyll neu canwyll. Cofiwch y lleddfa thalgron sydd ddim yn cael odli, ac yn ola wnaethon ni'r trwmag ysgafn, sôn, ton. Dyn nhw ddim yn cael odli chwaith. Mae hynny'n bwysig yn y gynganedd sain a'r gynganedd lisg. Oes unrhyw gwestiwn o gwbl am unrhyw agwedd o'r gweithdi heno? Unrhyw beth yn eich poeni chi? Unrhyw sylw hoffech chi wneud? I, Robert. Mae'n drwg i ni. Cwestiwn hoffwn i ofyn, Robert, sef y sylw ola wnaethoch chi ar y dudalen ola heno. Os am nodyn yn chi bachgen Ffreigar a Sarig? Ie. Da chi wedi sgwennu dim byd i lawr yn hwnna, os dwi eisiau drosto eto. Da chi wedi gwneud sylw ohono fo yn eich nodiadau felly. Ond mae'n ddiddorol iawn achos mae hwnna'n eithrydd mewn ffordd, yn dydi? Wel, mae'n un o'r enghreifftiau fel sydd gyda ni fan hyn, y ddwy enghraifft ar y gwylod fan hyn, aeth allan at y gwanaf, y ddeiar dan y barrig. Y reol yw, o'r ddau air sy'n ffurfio'r gynghanedd lisg, os yw'r gair cyntaf yn ddeisyll neu yn dairsyll, does dim rhaid poeni am y trwmag ysgafn, dyw e ddim yn codi. Achos dych chi ddim yn pwysleisio sillaf ola yn allan bachgen ddeiar, a dyw trwmag ysgafn ddim yn codi fyna. No, iawn, cam ddeall eich, diolch yn fawr chi, iawn. Mae'n ambell i gwestiwn, sa chi'n rhaid eich dilo fyny a wedyn fedra i ddeud. Anna, ti eisiau gofyn? Ie, please. Sut da ni'n gallu gwybod yn iawn ba geiriau sydd yn mynd gyda'r lled a ba rai sydd yn mynd gyda'r talgron? Reit. Dwi ddim yn siŵr iawn, wel, ar ôl y rester, mae'n iawn, ond sut da ni'n gwybod? Oes ffordd i ni gael gwybod yn iawn? Neu ffeindio rhywle? Reit, wel, gyda geiriau unsyll, mae'n weddol rhwydd, dwi'n meddwl, achos mae'r sain yn wahanol iawn. Mwyn, gwyn. Gwyr, mae un gair yn Gymraeg gwyr, mae e'n gwybod, ynddo fe, trydydd person gwybod. Gwyr, gwir. Ydych chi'n clywed mae gwahaniaeth eitha amlwg fyna. Ond gyda'r geiriau sy'n ddeisyll, tairsyll, a dyn nhw'n gorffen yn lleddf neu'n dalgron, mae'n gallu bod yn anodd iawn, ydy. Y ffordd orau yw, oes copi o'r odliadur gyda chi? Oes. Reit, yn yr odliadur, mae pob gair sy'n gorffen yr enghraifft fel gyda wyll, fel canwyll, maen nhw yna, yn yr odliadur, dan y terfyniad wyll, wyll. A maen nhw gyda chi fyna. Geiriau sy'n gorffen gyda wyr fel synwyr, synwyr. Os nad ydych chi'n siŵr, drychwch yn y dodliadur, a maen nhw i gyd yno dan yr odl wyr, wyr. Y geiriau talgron fel newydd, tywydd, bywyd, maen nhw o dan yr odl gyda id, idd, maen nhw i gyd mewn rhestr dan yr odl yna. Felly, os nad ydych chi'n siŵr, drychwch yn yr odliadur ac bydd hwnna yn eich helpu chi. Ac mae rhaid i feirdd profiadol iawn edrych yn yr odliadur weithiau i fod yn siŵr ydy gair yn gorffen yn lleddf a thalgron. Achos ar lafar, yn enwedig os ydych chi'n byw falle yn y de, dyw'r gwahaniaeth ddim yn cweit mor amlwg. Ond y peth gorau i fod yn siŵr, drychwch yn yr odliadur, a byddwch chi'n dod i adnabod nhw wedyn. Diolch yn fawr. Croeso. So rhywun arall llaw i fyny, os da chi eisiau? Martin? Ie, Robert, yn yr llinell oedd gennych chi ar ddiwedd y lleddfa thalgron, gwynt rhwydd trwy binwydd y byd.
Ie. Achos oedd 4 gair fyna gyda yn y fe. Oedd hwnna yn drysu rhywun yn doedd. Ond o'ch chi'n mynd wedyn gyda y synwyr a gydag acen a rhythm y llinell, gwynt rhwydd trwy binwydd. So o'ch chi'n gwybod dyna'r 2 iair. Achos falle fyswn i'n meddwl mae rhwydd a trwy enghraifft yr yn gywir fyna. Ond wrth gwrs dim dyna lle mae'r pwyslais yn y llinell, fe? Wel, mae'n bwynt diddorol achos mae 4 gair yn y llinell yna sy'n cael eu sillafu gyda Mae gwynt, rhwydd, trwy, binwydd. Felly mae 4 gair ar Ond wrth gwrs, dim ond 2 o'r geiriau yna sydd yn y gynghanedd, rhwydd a binwydd. Dyw gwynt ddim yn gallu odli gyda dim byd arall, achos oherwydd y ty ar y diwedd. Dyw trwy ddim yn odli gyda dim byd arall yn amlwg. So dyw'r ar ben ei hun ddim yn ddigon i odli? Na. Rhwydd, fes fe ddim yn odli gyda trwy ar enghraifft. Wrth gwrs, mae trwy yn gallu odli gyda ofnadwy. Tasech chi'n dweud trwy wynt ofnadwy fan hyn. Bydde hynny trwy a ofnadwy yn odli, ond fan hyn, na, dwi ddim yn odli a dim byd. Na. Ond mae'n linell diddorol o ran hynny, achos bod yna 4 enghraifft o Mrs. Ydy. Doeddwn ni ddim wedi sylweddoli bod y 4 gair yna, a ni'n canolbwyntio ar y rhwydd a binwydd. Ond ydy, mae'r 2 arall yna hefyd. Wy'n credu ni fod bobl yn ansicr am y llinell yna oherwydd hynny, achos oedd cymaint o bethau ond ni'n gweud yn siŵr, ond os ydych chi ddweud y llinell, mae'r pwyslais wedyn ar y rhwydd a'r binwydd, a wedyn doedd rhywun ddim yn odli. Peth arall am y gynghanedd sain yn gyffredinol wrth gwrs yw bod eisiau rhyw bwyslais, rhyw acen naturiol ar y 3 gair yn y gynghanedd. Gwynt rhwydd trwy binwydd y byd, a mae rhyw acen naturiol ar y 3 yn dos. Gwynt rhwydd trwy binwydd y byd. Maen nhw'n eich arwain chi at yr odle. O hwnna eto yn achosi penbleth i fi ar hyn o bryd yw just trio gweld, wel, ydy hwn yn groes neu draws neu pa gynghanedd yw mae hwnna'n dros i fi, so mae sy'n dros i rhywun arall. Os unrhyw gwestiwn? Llaw i fyny, neu os yw rhywun sydd ddim efo'i camerau ymlaen eisiau gofyn cwestiwn? Na, dwi'n meddwl bod pawb. O fo, gret. Dim mwy o gwestiwn arall. Iawn, wel, ni wedi dod i ddiwedd y gweithdy. Dwi wedi mwynhau bod gyda chi yn fawr iawn. Bod fi ddim wedi gallu gweld chi i gyd gyda'r sgrin, mae'n ddrwg gen i. Ond hyfryd cael cwrdd â chi, gobeithio bod chi wedi mwynhau y sesiwn a bod y gweithdy wedi bod o help. Falle bod chi, peidiwch yn meddwl bod hyn yn rhy anodd. Mae'r pethau yn gallu eich baglu chi, ond peidiwch â poeni gormod. Y peth pwysig yw bod chi'n ceisio creu eich llinellau eich hunain. Dangoswch nhw i rywun arall, wedyn cewch chi weld a oes gwall na neu ddim. Ond peidiwch â poeni gormod am wneud y gwallau, creu y llinellau sy'n bwysig. Felly, gobeithio bod hwnnw wedi bod yn fuddiol. Byddai'n ôl yr wythnos nesaf, pryd byddwn ni'n edrych ar bethau amrywiol, rhai pethau amrywiol sy'n ymwneud â'r gynghanedd a pethau sy'n gallu eich helpu chi hefyd. Felly gobeithio a'i gweld chi i gyd eto yr wythnos nesaf yn y gweithdy nesaf. Diolch yn fawr am fod gyda fi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch. Hwyl.